Pues cualquier poemario. El agua. Lisboa. Chipirones. Limpiamos los chipirones solo por dentro. Por fuera le vamos a dejar esa telilla que tiene oscura porque le da muy buen sabor, lo he comprobado. Ponemos en una sartén ajito y perejil, yo ahí lo tengo muy machacado para que no se note, y una guindilla. Y sobre eso echamos los chipirones. Los dejamos que se vayan refriendo, soltarán un poquito de líquido, como estamos viendo, y le añadimos sal, que soltará más líquido aún. Este pequeño truco será poner en una sartén una cucharada de harina de trigo y cuando ya está dorada, como se ve, un poquito dorada, muy poco dorada, le vamos a añadir un vasito pequeño de agua con algo de jugo de lo que ha soltado el chipirón. Entonces le damos vuelta para que se vaya formando una pequeña pasta, como una especie de bechamel, pero muy, muy clarita. Será el espesante de la salsa. Cuando ya está así, se lo iremos añadiendo un par de cucharadas o tres al gusto. Si lo queremos más espeso o menos, se lo añadimos entonces a los chipirones. Yo aquí le he puesto tres cucharadas. Después de esto, clarificaremos un poquito la salsa con media copa de vino blanco. En este caso es manzanilla de Sanlúcar, que le da un sabor riquísimo porque la manzanilla es saladita. Y también un vasito de los pequeños de agua. Lo dejaremos cocer y que se vaya reduciendo la salsa. Cuando la salsa está así, pues ya hemos acabado. El nacimiento de mi hija. Una película, buf, complicado decidir una. Un recuerdo. Buf, hay muchos. Sería difícil elegir solo uno. Una canción. Pues me quedo con esos ojos. De ti, para lo bueno, para lo malo, que todo fluya como las olas, sin que la arena se quede sola. Me disfrazo de jabón para que lamas mi espuma, que cada gota sea un gemido que acaba siempre en tu boca. El N.
la visita. Un deseo, me lo guardo.